Golden Wings ahin pen chepatirpi ponsi kechengsi Karbi Anglong Fashion Week 2021 aningkan apharman Karbi People's Hall Taralangso Diphu along kedamtang Chiti niphai 9 arni mega audition paman ponlo. Karbi Anglong District arlo sitame penang an aningkan pen fashion apirthe along an kengkam chejordun bomlo. Jasemet so arlo atum aphan isi mesen amethang akeng kecharjap un ajakong isi along klam nangselam bomsi vang bomlo. Laso atengsi Miss KYF, Miss Karbi Anglong, Miss ZKYF lapen penang an padoponsi pini arni an abangke eson pen eson along klam kachelong pon ajoine penang an so arlo atum angtan jasemet North East International Fashion Week lapen kaprek kaprek fashion industry along Karbi so arlo angbong pen amethang jongjong araje abolon kethek kere aning kehang ason kachepaklangdun ajakong chelong pon ik bomlo. Lasi kechengsi Karbi Anglong Fashion Week apharman Taralangso Karbi People's Hall along mega audition paman pon. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum, pini ilitum Karbi Anglong Live team pen ladak ilitum Karbi Anglong arongsopi mate Diphu arongsopi alongsi nelitum Karbi Anglong Live pen ladak dolo, ladak ke jasemet Taralangso Rongaje alongsi dolo nelitum, labangso Longmirjeng labangso achetai alongsi dolo. Labangso achetai along jasemet pini abangke ilitum Karbi Anglong Fashion Week ahin pen jasemet Golden Wings ahin pen chepatirpi ponsi pini abangke mega auditions labangso ajai mek dengponlo. Preliminary round labangso audition abangke Karbi Anglong Nijang Nihang atok ano alanglitum Bokajan pen chenglok, Diphu rongsopi pen chenglok, Hamren rongsopi pen chenglok, penang an adim alanglitum preliminary round audition alanglitum padoponlo. Labangso kepadoponlong selection abang pu abang pitum aphan an sitame pini abangke mega audition along labangso ajai mek along ansi nangpaledunlo. Labangso mega audition asai kedengpon ahut Golden Wings ahin pen Malo Kropi lapen Sonali Teronpi anparta Ijang Photography Daniel Hanse, Mirmili Hansepi professional model lapen Bornali Kramsapi atum pen chetongdun. Karbi Anglong Nihang Nijang pen nong nangkachethang klong professional model, alangli ke Delhi rongsopi pen Mumbai lapen North East International Fashion Week along sitame alangli ke kengkam chejordun abang pilo. Professional model ahin pen ke alangli sitame inutlo, lasi Mirmili Hansepi aphan ilitum Karbi Anglong Live pen iti chini alam ke arjupon nang. Te ইয়াৰ বিষয়ে অকণমান। আজি মানে like teens and kids and audition চলি আছে। তো আজি মানে চিলেক্ট হ'ব। শ্ব' হ'ব ন? তো মই তাতে মানে ক'ব পাৰিম আৰু। তুমি ক'ত ক'ত, বৰ্তমানলৈকে তোমাৰ কেৰিয়াৰ ষ্টাৰ্ট তুমি ক'ত ক'ত তুমি I have worked for Celebrity North East. Okay. Fashion Weekend, then Miss India Fashion Week, and Yamini Mall. Okay, that's very good. আৰু আজিতো মেগা চিলেকশ্যন কৰাৰ পিছত তেওঁলোকক কি কি কৰা হ'ব? তেওঁলোকক মানে like for 1 week সিহঁতক মানে গ্ৰুম কৰিব, because like maximum সিহঁতে মানে ৱৰ্ক কৰিব নাজানে ভালকৈ। সিহঁতক মানে like for 1 week groom কৰিব, then after that, after grooming, fitting হ'ব, fitting, after fitting, then again rehearsal, like show, like cheng cheng থাকে। So, yeah. Workshop pini tu. Like workshop, but not exactly workshop, but like that. Okay, labangso show director mate in collaboration with North East Fashion Week. Lasi hadak pen mama lo bang. Hadak pen bang ke Amrit, model আৰু আহি আহি from Delhi, from Delhi. Delhi পৰা আহিব। Labangsi ante, মানে প্ৰশান্ত ঘোষ bang. Prashant Ghosh, yeah. Bangso mega audition along so-arlo pen danglok klimsomar atum aphan anta varsai kimi piponthu. Somar, ata bipik pik lang jo. Lang ya, ata bipik pik lang. Nangmen pilo bangso. Ha? Oh, nang ta fashion din lagi bang, mama, mama. Jo lahai, machi chi su jo somar jo, aklim somar kelang me suksuk li. Oh. Oh, lalo. Alangtum ke hello-bing, hello-bing pensi kevang saide, a-guardian atum setame kevanglo. Lasi a-guardian atum pen arjupon nang. Oh, a-guardian. Oh, mama lo nangtum kevang ke? Lapen lo nangtum kevang ke? Chuki hula pen tong vang ma? Oh, nangtum ke la klimsomar ahin ma, ma sui jang ma? Klimsomar, nangtum a-guardian lo. Oh, kopilo kematha la, labangso aphuthak ke nang. Oh, mane isi ake model career aphan. Kemathadun ma? Oh, lalo Chokihola pen sitame kevanglo, Chokihola pen chenglo, Bokajan pen chenglo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.